Oi, Din. Apo kabar? Mano bae kau ini? Lah, biaso, Yung. Jalan-jalan. Pening di rumah. Milu jalan-jalan. Ayo, mun nak milu. Tapi kau tau dak tadi, HP aku nyampak di lantai duo. Lah, jadi cak mano? Ancor jadi HP kau? Idak lah, tenang bae. HP aku kan canggih. Ah, dak kada. HP nyampak lantai duo dak ancor. Lah, kan ku aktifke mode pesawatnyo. Jadi pas nyampak terbang dio. Ah, nak gile ngani.